Ũũ nĩ wonany'o wa kana Jurgen Klopp ĩvindanĩ yĩĩ ũtonya kũkĩlya kĩkombe kĩu kana nũkũkĩlya kĩkombe kĩĩ kya ligi ya EPL. Ũyũ nĩkwate kĩkombe kĩu nĩkĩendie. Nũndũ takethwa ti va Mister Sergio Aguero, Manchester City. Tũmwĩtaa Sergio Kun Aguero. Yeah. Manchester City. So, isu imatatu ũgweka ngwani. Nũndũ avingie ndatĩka sya kũu mũthya mũthya. Isu imatatu ũgweka kwa hapa kazi. Nĩ striker wa kĩlavu kya Manchester City. Now we are together. Yeah. Ũgũtũmbĩa atĩ tũmwĩta. Nũndũ tũmwĩta. Avingie ndatĩka sya kũya mũthya mũthya. Ndatĩka sya 82nd na 87th. Which means Man City nĩmesaa kũsindwa. Mourinho nĩnesa ũmanyĩkana kana nthĩnĩ wa ligi ya EPL. Na nĩ ĩtina wa kwĩtha mandroie na Watford weekend. Mourinho tu, waweta ĩsyĩtwa ya Mourinho. Yeah. Timanyaa kana nĩ coach mũnene wa ilosi na mechi. Nĩwĩkĩa mbasi mũno. Lakini kũndro na Watford, wonany'o bado Mourinho ti ũla Mourinho twĩsĩ wa tene. Twĩlika nthĩnĩ wa mathaũ ma ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ o mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Mbolo mtaani. Ligi mashinani, mbolo mtaani, ligi mashinani, mbolo mtaani. Iko aje mbolo mtaani? Ũkambanĩ. Yeah, ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ tiambĩĩa ngalĩko sya Kĩsaũ Kĩteta. Na nĩ mathaũ meũthaũka kwanzanĩ kya Sano itheka kindi. Ai. Sano, wĩtheka kindi. Ligi mashinani. Nĩ wenje ya. Ligi mashinani, mbolo mtaani. Yeah, na nĩ kana pena mechi itatũ ithaũkiwe kĩwanzanĩ kya Kakuswi. Vala ĩndĩ Kyalya maumie vathi kwa vathi ya timu wa Tulia. Song'eni maithaũka na timu wa Kalingile. Yeah. Mavingwa, Kalingile yavingwa nĩ timu wa Song'eni 3 kwa vathei. Yeah. Na ĩndĩ Kyalya maithaũka na timu wa Kalingile, Kalingile meyose 2 kwa ngoli 1. Mathaũ angĩ atatũ ala mathaũkiwe kĩwanzanĩ kya Song'eni Grounds. Nĩ kana Kĩteta. Kũu nĩ kauntinĩ ya Makueni. Nĩ kauntinĩ ya Makueni kũya Mboni. Nĩ kwitũ no kwĩ andũ me talenti ya mau. Mevo vyũ. Nĩngũnenge moyu. Asking for a friend sana. Ngalĩko sya Musila Gardens. Mekũ vyũ. Kĩteta makunie Nga FC 3 kwa vathei. Kathekane makũna timu wa Mũlũti ngoli 1 kwa vathei. Na ĩndĩ Mũlũti maithaũka na Nga FC. Nga ĩndĩ yakũnwa nĩ timu wa Mũlũti 2 kwa vathei. Ndio twa kauntinĩ ya Kitui. Nĩ kana vena mechi ilĩ. Nĩ mathaũ ma Division 2 ala mathaũkiwe ngalĩkonĩ kĩwanzanĩ kya Musila Gardens. Vala timu wa Mwingi Juniors Stars maumie 3 kwa 3 na timu wa Kapa. Na nthĩnĩ wa mechi ya kelĩ Mwingi Juniors Stars mavingana 2 kwa 2 na timu wa Ali Ali. Na nĩ mathaũ ĩndĩ ala tũnawetea yũlũ nĩ na coach yũlũ wa FKF. Mwingi Junior Stars manathaũkie mechi ilĩ nthĩnĩ wa weekend ũmwe kuma na kwĩthĩwa mai na avathili. Nũndũ wa kwĩthĩa yu takethĩwa Ali Ali na Kapa. Mwingi Junior Stars kana manaĩ na mbesa, wĩtha manambie ũthi kwa Kapa, makamba ũthaũka, na ĩndĩ weekend ĩngĩ at least mathũmũĩte. Mathũmũĩte. Nũndũ manaumie 3 kwa 3. Ĩĩ. Manaĩ manoie kũkũ. Manaĩ manoie. Kũthaũkanĩsya game mbingĩ sua ũmwe. Kabisa. Tuiminie ngalĩko sya Waita, kũya ngalĩko sya Mwingi bado. Waita FC mavinganie ngoli 2 kwa 2 na timu wa Yumbe United. Na nĩ mechi ya kĩũnana. Mathaũ ma kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma County League. Kabisa, kabisa. Mũthaũki wa tene wa club kya, kana wa timu ya Harambee Stars, Dennis the Menace Oliech. Nũminie Ati kwa Dennis? The Menace, tũmwĩta au. Dennis the Menace Oliech. Yani, nĩ ũkĩlilye mau. Nĩwaisye kana nye nakola kũthaũka. Nye nakola. Nũndũ Salusi kwa ndundu sia ati Dennis. The Menace. Dennis the Menace. The Menace. Mtano ĩno ĩnĩ ĩsyĩtwa ĩngĩ ya katikati na kũla umĩte nĩmanzĩte ĩsyĩtwa ivu katikati ĩsyĩtwa ya mũndũ. Tũmwĩta au. Nũndũ ya Uwe Sano numbosie ta mwĩlweli wa mavĩla. You imagine onakwa nĩ simu mwĩta. Ũkĩlya moko. Akiwa ndundu sisiwo. Endeea Sano. Kwa hiyo, nũminie kwa announce kana nĩwamina kũkola mũvĩla piũ. Nũndũ vaingwa club kya KPL kĩkwenda yani kumwĩtĩkĩla. Nĩkĩ? Ethaa na mĩtuo mĩthũku. No, no, weta newe kũthamĩa kĩlavunĩ kya Wazito. Kana na Wazito kana Bandari. Bandari. Yeah. So you amene wa mũthamathamo? His behavior. Ayuma kĩlavunĩ kya Gor Mahia. Komomani, komomani. Ayuma kĩlavunĩ kya Gor Mahia. Nĩweethĩiwe na ivathũkany'o na ũtongoi wa kĩlavu kya Gor Mahia. Lilikana kana ndaendaa nthĩnĩ wa, enda nĩ training, ndaendaa training. Yes. Na bado mesotwana mpaka kotinĩ. Kwa kũvĩ mena Gor Mahia. Enge makũvya. Nge makũvya. Exactly. Ndew'aa nthĩ kũkuvĩ. So, na ningĩ nĩ mũkũũ, ningĩ mũndũ navisye o third floor twendete ũĩ. Ĩĩ, third floor mũkũũ ĩndĩ. Mũvĩlanĩ. As long as mau me sawa. Sano kuwa wavita myaka 50 wĩuma mathaũnĩ. Nĩ sawa. Davis, kũve kĩndũ kĩtawa ũmani. As long as mwĩ waku wĩna vinya. Anũkũ ũtonya ũthaũka ĩthaũ nesa. Nĩ kyaũ kĩũtuma ũtata kĩwanzanĩ? Ũko mathaũ ti mathaũ, kwĩ mathaũ ala onthe, na ve mathaũ. Na ve mathaũ. Good night, darling. Kĩ kĩlungu kya